W 1998 roku to powstało, a dzisiaj jest to mianowane cmentarzem bańskim. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Portal Ślązak niedawno we swym artyklu o Pyskowicach zatytułowanym Pyskowice – miasto o dwóch twarzach za PRL rozgościł tu socrealizm. Pisał: architektura Pyskowic jest jak dobry drink. Jego składnikiem jest tradycyjna zabudowa, jak na jedno z najstarszych górnośląskich miast przystało. Ale solidna doza socrealizmu i nawet wielkiej płyty dodaje wyjątkowo oryginalnego smaku. A jakie są Pyskowice według mnie? Jeśli są żeście ciekawi, to proszę was do dzisiejszego tajlika. Witam we Pyskowicach. Peiskretschan. Pyskowice, po niemiecku Peiskretschan, to miasto w okresie gliwickim, w którym kwateruje około 16 000 pomieszkańców. Miasto lokowano w 1260 roku. Jest to jedno z najstarszych miast na Śląsku, a też na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Sztattajlami Pyskowic są Czerwionka, Dzierżno, Mikuszowina i Zaolszan. W spisie wszechobecnym z 2011 roku 26% personów kwaterujących w Krysie Gliwickim zadeklarowało śląsko-narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 69% pomieszkańców Peiskretschan zusammen z dzisiejszymi Stadtteilami werowało za Niemcami. Miasto zostało w Reichu. Gmina leży 35 km na północny zachód od Katowic. Pyskowice to jedno z najstarszych miast na Górnym Śląsku. W 1822 roku gorało 11 razy, no ale odbudowane było tak, jak to było w planach średniostoletnich. Potem jeszcze w 1945 roku, kiedy przyszły tutaj Sowiety, zaś gorało. No ale na szczęście zachował się ten średniostoletni układ urbanistyczny. Po II wojnie w latach 50., 60. i 70. planowano budowę nowych Pyskowic. Na wzór Tychów miały powstać srogie osiedla z wielkiej płyty. Finalnie nie ukończono tego. Mamy trochę takich budynków ze komuny, właśnie tutaj łażymy pośród nich. Rozchodziło się o deglomerację, co by na północ od Gopu wybudować to osiedle, które by było dobrze skomunikowane. Miało ono być we północnej tajli miasta. Łokrom średniostoletnich kamienic, budynków z epoki komunizmu, mamy tu jeszcze XIX-stoletnie bałestwa i takie chałupy. I co tutaj? Krowy, takie małe cielątka, można powiedzieć. Tam dali, żech widział kurzyce, a to je pora set metrów od rynku, monokilometr od rynku. Są my w ścisłym centrum. To są Pyskowice. Niedaleko ringu mamy Dynkmal. Dynkmal stanął tutaj w 1913 roku. Czemu przed wojną jeszcze? No bo upamiętniał tych, którzy bili się o wyzwolenie Prusów spod Francji, epoka napoleońska, w 1813 roku. Wtedy też w 1913 była 25. rocznica zaczątku panowania Wilhelma II Hohenzollerna, Kaisera. 5 lat nie skorzej, od 1913, a 5 lat nie skorzej, kiedy zakończyła się I wojna światowa, to 150 pomieszkańców Peiskretschan powróciło tutaj ze frontów. I 5 lat potem, w 1923 roku, odsłonięto tutaj nowy Dynkmal. Dobudowano dwie takie tabule i tam były
miana tych, którzy polegli na frontach. Dzisiaj niestety tego nie mamy, bo w 1945 roku zniszczyły to Sowiety, no ale mamy tabule z tymi mianami, które były na oryginalnych platach. Mamy dzisiaj ino ten dynkmal pierwotny, bez tych dobudowanych w 1923 platów. I teroski łoddom zoca tym, którzy poginęli w 1813, tym, którzy poginęli w latach 1914-18, choć tu są też z 1919, toż może jeszcze dogorywały jakieś persony i w lazaretach pomrzyły. No i oddom z oca Kaiserowi Wilemowi II. No, Kiercka sztrahecle obejrzymy. Ostatnio ten Feuerzeug już nie fungował. Zapola i oddom z oca. Kościół w Pyskowicach stał tutaj, na tym placu, już w 1256 roku. Drzewiany kościół pod wezwaniem świętego Pawła. W 1412 roku pomieniono wezwanie na świętego Mikołaja i tak je do dzisiaj. W połowie XV stulecia powstał ten murowany kościół. No ale po drodze on jeszcze pora razy gorął, toż mamy go przebudowany. W 1560 roku przyjęli go Wanieliki i tak było do 1627 roku. W XIX stuleciu stanął tutaj turm kościoła, który mamy do dzisiaj. Przy Kirchhofie mamy kościółek świętego Stanisława. Kaj co niedziela o godzinie 10 odprawia się liturgie prawosławne w Gotce ukraińskiej. Była parafia katolicka, był kościół użytkowany od prawosławnych, to do tej mozaiki brakuje nam jeszcze wanielików, Żydów, muzułmanów. No i są wanieliki. Kościół wanielicki konfesji augsburskiej z 1897 roku, wybudowany w sznicie neogotyckim. Dzisiaj wanielików jest tu pora 10 ponoć, no ale w okresie międzywojennym było ich jeszcze ponad 500. Co się z nimi stało? Cytli przed Armią Czerwoną, wygzuto ich i potem jeszcze wyjeżdżali do roboty, do Niemiec. Wanieliki były tu od 1809 roku. Przynależeli do parafii w Glajwic. Potem w 70 latach XIX stulecia wybudowano kościół w Toast, w Toszku i tam chodzili na nabożeństwa. Tutaj dopiero od 1897 roku. No ale w Toszku, jak była parafia, to już tutaj organizowali nabożeństwa w salach, zanim ten kościół powstał. Dotarli my do bańskiego skansenu. No, myślę, że tu idzie coś ich zwiedzać, no ale niestety nie. W 1998 roku to powstało, a dzisiaj jest to mianowane cmentarzem bańskim. Niestety jakoś nie poradzą się dogadać, całkie historie nie znam. Chcą wyburzyć ten tor. To jest tor nastawny nad glajzami. No tam już glajzów nie ma, no ale tak, że przeczytał, że tam kiedyś były glajzy. Podobne są we Glajwic, Beuthen, Danzig. Nie ma ich wielu na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Fajnisty klimat tu industrialny ponoć jakiś był. Widzimy tu richtig stare dampfmaszyny. Obejrzyjcie, właśnie tu pora 10 dampfmaszyn i spalinowych, i parowych, wagony roztomajte. No szkoda, żeby tak to tu niszczało. Właściciele, nie wiem, kto jest właścicielem, właściciel ma jakiś prywatny właściciele, chcą, co by tu powstało Centralne Górnośląskie Muzeum Bańskie. No niestety
Na razie to wygląda tak, że to będzie niszczeć i będzie tylko czymś fajnistym dla fanów urbexu. Mam nadzieję, że doszkomy się ratowania tej industrialnej erbowizny, bo to jest to, co na Górnym Śląsku richtig nam dobrze wychodzi i richtig możemy się tym poasić. Fajniste dam w maszyny przedwojenne, a tam przed chwilą na drezynie w to zjechał. To jeszcze jakoś tu żyje. Za chwilę dowiem się, jak to tu wygląda. Wszystko, żech się dowiedział. Wyrost chłop, który reskieruje tym i powiedział 25 lat nie poradzą się dogadać z baną, bo to są bańskie place. I powiedział, że tamte dam maszyny, które on powiedział, że przed wojny, powiedział nie, to są lata 40 z czasów II wojny i richtig mają tu fajniste rzeczy. No tu stoję przy wagonie dwusztokowym. Takie już nie jeżdżą, no ale ja pamiętam jeszcze za bajtla, jak takie jeździły. Drezyną idzie się tu też przejechać, no i żyje to, no ale jeszcze tak właśnie nieoficjalnie i mam nadzieję, że kiedyś richtig będą tu realizować ze całej Europy fani panów. Jadymy drezyną, Weronika. Fajnie, fajnie. Murzech się dowiedział, że to jest wagon, w którym wożono Ślązoków na pracę Związku Sowieckiego w 1945 roku. Wywożono ich, znamy ta historia, kąsek tragedii górnośląskiej. To jest oryginał tego wagona. Tutaj przy banie mamy takie bańskie chałupy, familoki, no szpetnie odnowione, no bo jak to jakimś tynkiem pokryte, kolorowo, no nie podoba mi się to. No ale tutaj co się zachowało, chlewiki, już richtig rzadkość to jest, bo nie wszędzie na osiedlach robotniczych, no nawet na Nikiszu tego nie ma, bo to polikwidowali za czasów Gierka. Tu są jeszcze chlewiki. Mamy tutaj Friedhof żydowski z 1830 roku. Była też synagoga z 1822, która stanęła na placu wcześniejszej drzewianej. Dali je dom przedpogrzebowy. No, Żydów tu już nie ma, synagogi tu nie ma. Coś zostało odrestaurowane. A ja oddam zoca tym Żydom, tym wszystkim Żydom symbolicznie, tym kamieniem, bo tak jakże godą młyńskiego tajlika oddawał się zoca nie kiercką, ino kamieniem. Więcej o Żydach młyńskiego tydnia godą przy Langendorf. W takiej choby drugiej tajli Kirchhoffa, no to wszystko kiedyś było zusammen. Mamy Dynkman z 1988 roku, kraje szajbnięte po polsku, niderlandzku i hebrajsku. Tutaj spoczywają zamordowane od hitlerowców Żydy.
Nasz raj zakończymy we Stadtteili Dzierżno. Mamy tu dwa jeziora. Jezioro Dzierżno małe i duże. Kierował żech się na jezioro Dzierżno wielkie, no ale żech tam nie dotarł, bo tam jakieś werki i potem mnie przekludziło i tutaj mamy to jezioro małe. Jeszcze do wielkiego kiedyś dotremy, bo tam od Zajty Gliwicka się też dojechać. Roztomili, dziękuję wam za dzisiaj, a za tydzień proszę was do Toszka, też średniostoletnie klimaty. Chowcie się.